que no pienso caer 2 veces. Maldita sea. No he terminado todavía. Viene hacia mí. Vamos. La espada. Rota. No. Estoy muerto. Maldita sea, mi brazo duele tanto. No puedo, vamos. ¿Qué demonios fue eso? ¿La espada? ¿Una gema? ¿Y esa luz roja? ¡Tengo que ver qué es! ¿Qué es esta energía tan extraña? Siento que me llama... ¿un diamante? Increíble. Es como si todo a mi alrededor desapareciera. ¡Solo un paso más! ¡Ah! ¡No! ¿Qué fue eso? Ese fuego rojo me golpeó como si el mundo entero...